Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taramna okjari Amerika gi President oikiba Abraham Lincoln na mahakki masanupagi ozada ikiba chithigi wari ama puduna laksari masimuk ngayak taminarasi afaba kunai ama semgatpada ozasingna khwaidagi maru oiba yumbini haina khankeba Abraham Lincoln ni Abraham Lincoln na USA gi President oikibasingi manungda khwaidagi wangba misakni mahakki awangba se feet 3 inchi mari ni USA gi President oikibasingi manungda koisombasu mathantani banking system amadi agriculture department pu mahakna awangba thakta thangatnaba thawai khoijangna honakhi mahakki punsida khwaidagi nungaina thengnakhiba masal amadi mahakki punsiga mari leinaba aruba se sangsing mahakna uppa tupigi manungda hapsillaga chatkibaduni phagi jugai pamjaba lusingba amasu oikhi masagi sahi mapal surakpada apokpi mama kainakhi masina saunaba yoglakhi United States ki 13 suba president oikhiba Abraham Lincoln kumjalisim sanipan sokna mapal gi February 12 da taibangda khungdarai Republican gi lusingba ama oina malem gi miyamna sakhangnariba Abraham Lincoln gi ngalingai matamdadi singkhaiba amagi punsi marelda hinglami awangba thaki mahi tamba phanglakhiba misak sunate hingnanabagi damakta thabakta silhausu thirakhide punsida mai paklaba misak ama oige hairabadi mapuna pamba thabaktumak sunaba honagadabani haibasi mahakki philosophy ni aduna mahak thabak khudingmak thawai yauna honakhi dukan gi pot yonba misak singkhairaga hingnaba honaramba misak awa ana taraba mibu kanbibadagi thabak tawramba amasung postmaster oiramba nupa amana USA gi president oikhi haibasi wari narakpadani Abraham Lincoln na thak asum wangkhalakliba mahak Meritot Lincoln ga yumban minaduna masa mari gi mapa oikhi masa sing adugi maming di Robert Edward William Thomas haibasini Abraham Lincoln gi atopa maming amana Honest Abe kawi mahakki punsiga khwaidagi maru oina sagonaribasi kumjalisim samapan humpumathoi dagina lisemaga samapan humpumanga fawbada sathakhiba civil war asini Lincoln na Northern amasung South pu ani thokna mahakna khaidokhide Lincoln gi punsibu pikhraba kakhalasida nainaba haibasidi mapung phanabagi maram amata laite aduna angang sembagi apamba leirakliba lamda masigi mama mapa oiriba sing amadi school gi headmaster sing nasu thengnabi khraba Abraham Lincoln na iramba faunche chithi ama ningsingbana mahakpu ningsingbani lawba tarai maram asina malem gi miyamna sakna sonariba mahakki faunche ase hanna aikoina nainaba tai mamal leiraba faunche amagi matik mangalbu paudambada mapung phaba ngamdabana apaba singi pungning changjau pathok loi adubu thamoi gi maisa koknaba ipau asimatangdi tamjarabani Abraham Lincoln gi machanupana mahi tamleba school gi headmaster da iba Lincoln gi faunche gi maramda paudamjari Abraham Lincoln gi faunche ase parubadagi wayel loisang gi thabak tawriba miyoi sing sinmi sing oza sing mama mapa oiba sing amadi mahiroi sing da miching na sing hanbaga loinana anaubu thauna pi khrabani aikoi soigi mama mapa oiba sing na masana dina dana nai haijilaga iba faunche adugumba nate Lincoln gi faunche gi mapangan yamna kalli mahaki faunche gi ahanba parengni a word to teacher oza sing da wahai ama Abraham Lincoln gi faunche asida palliba maru oiba wafam singdi mahak tamsingadabani ai khangi malem asigi mipum khudingmak asengba satpumi nate maramasina mahak masana masabu wayen jaba ngamnaba lairiki angakpa matik magun singado takbiu mangonda usengna paibagi maram khanganbiu khoi singna lahi supnaba singi napom singda paibagi maram takbiu school da namthak tawraga mai pakpadagidi fail oihobuna hena lemjai haibase khanghanbiu mipum khudingmakna lale hairaklabasu masana tawriba thabak aduna sumle khanglabadi leptuna leinanabagi thauna hapiu mi makhal suna loinaba hayanbiu mioi kharana aranba lambida
कांगलुप नायना चटख्रबसु अइगी इसादी मतुंग इल्लगा चटखिदननबा पांगल हापियु। अइगी इसादा मिपुम खुदिंगमक्की वा ताबगी हैनबी थम्बियु अदुगा अफबा खक्तंग लौसिलहनबियु। नखोइना ngamlabadi thawai warklaba matamda karamna nokadage haibase tambiyu। कईगुम मतमदा पी तारकलगना इकाइदना थेमजिनबीरगा पी हाइबसे अवा नुंगाई अनिमक्ता तारक ई हाइना तंबियु। अरंग अराक्ता कलकपा पोक्त्रबा मियोइसिंगदा मिनुंगसी पीनाबा थौजानबियु। अदुगा सिंबालदा फजा फजाबा वहाई तमक हाइरगा पुक्सेल सेपसिंगदगिदी चेक्सिनगदबनी हाइबियु। पांगल अमदी लौसिंगबु ख्वाइदगी ममल वांगना योननबा होनहनबियु अदुगा थवाई अमदी मिनुंगसीददी ममल मंतिकना हलोइदबनी। खुदकी पिरांग तानबगी नाकोंग मेंसिलगा सुमी खंगलबदी थौना फना थेंगननबा तंबियु। मही तंबीबदा इंगना तपनादी तंबियु केना मौनदी लोइनबीगनु मरमदी योती मई संगलगा थेंगनिंगबा मवोंगदा थेकपा याई। फिंगलगा थबक पांगबा ngamnanabagidamakta tapthadanaba thawna hapiyu। मसाना मसाबु अवांगबा थाकता थाजबा थमनबियु मदुदा महाकना मियोइबा खुनाइबु थाजबा थमलक्कनी। मसे असौबा ऑर्डरनी नखोइना कैदौरके येंगबा तारी अइगी इसासी यामना पिकलिबा अफबा अंगांगनी। अब्राहम लिंकॉलना मसाना महै तमलिबा स्कूल अमगी हेडमास्टरदा इरंबा फाउंचे असिना तुंगी युंबी ओइरकदबा महिरोइसिंगबु अफबा लंबीदा लमजिंगबदा मतेंग ओइरी। फाउंचे असे ओजा ओइरिबा पुम्नमकना सुनैनबीदुना अफबा खुनाई अमा सेमगतपदा मतेंग पांगनजनिंगी। फाउंचे असे ओजा ओइरिबा पुम्नमकनासु नैनबीदुना अफबा खुनाई सेमगतपदा मतेंग पांगननिंगी। ओजागा महिरोइगगी असेटपा मरी अदुदी मांगहनदना थम्बिनबा होनसी। ओजाना अफबा खुनाई सेमबदा ख्वाइदगी मरु ओइ हाइबसे निंगसिंगमिनदुना होनमिनरसी। अइबा ओसी मैरा।